Emang kenapa ini ular? Peda apa ini bannya semuanya persis kayak pala lu ini botak semua. Oh, emang ini keturunan ban. Ya bukan keturunan ban nih, secara kebetulan ban yang ada kembangnya kek. Ini bener nih berapa duit nih? Murah ini, Pe. Gua. Kalau dunungan gua mah tau mau tau kagak, yang jelas mah gue ini yang mau. Bagaimana kalau gue yang beli? Boleh, kalau sanggup bayarnya. Yo, udah jelas gue berani nih sepeda. Cenggo. Lu tahu nggak harga barunya berapa nih? Berapa ya? 500.000. 500? Iya. Ini mau dijual? 50. 50? Heeh. Cepet deh. Kalau memang mau, cepet. Murah, Mat. Bilang Mamat. Wah. Yong, panggil Mak Yong. Gini. Lu aja deh. Cepet. Mau nggak? Iya. Mulu. Mulu. Cepet, panggil Mak. Galak banget, Mat. Dia kalau mau digituin kagak mau, Mang Jom. Males anaknya. Itu kan abang, Mat. Hah? Abang Pak Ade. Abang juga. Pok. Ini nih, Pok, saya, Pok. Ini, Pok, saya mau jual sepeda nih, Pok. Sepeda? Iya. Sepeda siapa? Teman saya. Begini, Pok, teman saya ini bapaknya masuk rumah sakit. Dia mau berobat. Buat tembus obatnya nggak ada duit. Iya. Mau dijual murah nih, Pok. Aduh, mana ya? Bapaknya anak-anak lagi pergi ke luar negeri nih. Aduh. Jadi ada duit. Waduh, sayang nih, Pok, kalau Pok nggak beli, sayang. Bener nih. Barunya nih, Pok. Tahu nggak barunya berapa? 500.000 nih, Pok. 500? Iya. Oh, bannya juga ngeban ini mah nih. Baru ini mana? Oh. Bisa buat balap. Bisa buat ngetril nih. Ya. Kenapa? 5 sih, boleh juga deh. 50 udah murah, Pok. Bener. Udah. Ah, begini aja deh. Demen juga sih ya. Bagus juga nih sepeda begini deh. Kalau memangnya percaya sama saya, kalau memangnya nggak kurang dari 50, boleh aja. Nah. Tapi duitnya habis asar ya. Habis asar. Tapi pasti nih, Pok. Enggak, soalnya saya buru-buru nih. Ya pasti deh, pokoknya asar kemari deh, ambil duitnya ya. Bener nih ya? Iya. Kalau bohong apa? Iya, masa sih saya bohong kalau masih ada sepedanya, ambil aja lagi. Gini kok. Tapi ngomong-ngomong saya curiga nih sepeda. Jangan-jangan ente boleh ngembat lagi nih. Waduh, Empok nggak bisa lihat orang. Lihat dulu potongan saya. Emang saya potongan maling? Enak aja Empok lu ngomong. Iya. Gimana tuh, Bat? Lu, Nah, ini lu udah lihat bagus belum sepedanya? Kan lu Bagus, insinyur. Bagus. Turunin babe lo. Bagus, bagus. Ini lah. Kenceng, Mak. Kenceng nih, Pok. Udah cepetan deh kalau emang mau. Jadi nih. Udah begini aja, duitnya belum ada nih. Ntar abis asar pasti ada duitnya. Pokoknya gini. Datang deh kemari ambil. Pokoknya begini ya. Begitu beduk asar, ayo dia nongol. Pasti ya. Mat ya, ayo tinggal nih. Iya. Ya. Masih bagus, Mat. Ah. Asik, Mat. Kok curiga, Mat? Hah? Murah amat ya. Ah, nggak mau, Masih Mak. bagus. Ya biarin, Mak. Kita pokok bisa jual lagi aja, Mak. Enggak nih. Ntar Mama lapin nih, Mak. Mama Giniin, ya lu nyuruh bersihin, yang bersih, yang perlu yang lu rapi-rapiin, rapi-rapiin. Hmm? Sekarang gini, kita jual. Sama tuh si macan kumbang, si gendut. Pamir. Iya. Kita jual ke situ, lu tawarin benirin. Jadi Benirin. lu panggil, Ah. Rin, ada sepeda. Ntar lu kalau laku, Rin, lu taruh sama tuan lu, kasih persen, komisi sama dia. Sama Bang Nirin hargain berapa? 150. 200, 200. 150 aja. 200 deh. Aja. Kalau 200 kan, Mak. Untungnya pego. Jadi nggak laku nanti, ah. Oh iya. Dibilang sama orang tua. Tawarin dulu Bang Nirin. Lu kalau udah orang tua, otak lu. Oh, iya, Mak. Pakainya bener. Ah, ntar. Lu juga. Mama terakhir nih, Mak. Dibersihin, dimandiin. Yong, yong, yong. Lu. Dipakein air kembang lu dikit. Oh, oh. Satu ya, Mak. Ya. Yang benar, ini berapa lu mau jual? Pego. Pego, lu ketimbang bisa ngata doang pego, artinya mah pego, lu nggak tahu berapa duit. Berapa duit pego lu? Berapa duit, Yong? 150.000. Tuh. Lalu lu tahu. 150.000. Tuh. Lagi timbang ban begini aja ini ban nular sama lu ini. Emang kenapa nular? Sepeda apa ini bannya semuanya persis kayak pala lu ini botak semua. Oh, emang ini keturunan ban. Ya bukan keturunan ban ini, secara kebetulan ban yang ada kembangnya kek. Ini bener nih berapa duit nih? Murah ini pego. Kalau dunungan gua mah tau mau tau kagak, yang jelas mah gue ini yang mau. Bagaimana kalau gue yang beli? Boleh, kalau sanggup bayarnya. Yo, udah jelas gue berani nih sepeda. Cenggo. Berapa? Cenggo, 1.500. Ribuan atuh, gue pengen atuh. 1.500. Gimana? Boleh, pentilnya aja. Kau pentil aja gue naikin apaan? Habis sepeda begini tawar cenggo. Mudah-mudahan aja ya. Nanti gue bilangin dunungan gue. Pasti dia beli. Kan gue juga jadi kagak capek kemana-mana juga. Iya. Coba cepet, ke pasar cepet. Ini juragan. Ini kan. Bener kan? Kebetulan nih kan. Oh. Baru nih kan. Ada sepeda kan? Pak. Mau dijual. Oh. Siapa mau jual? Amil. Eh? Nih. Jualnya siapa? Jualnya siapa? Sama ini sama juragan sama saya. Eh? Juragan. Mulai kurang ajar sama gue. Kok? Hah? Mau tawarin gue sepeda? Baru nih, baru sepedanya baru. Enak. Gan, emang saya yang senang lagi kan sepeda ini kan. Lu yang mau beli? Bukan, maksudnya begini. Kalau ini sepeda dibeli, kan kalau juragan bosan kan buat saya. Nah. Siapa tahu nanti, saya nanti kalau umpama ini, mana-mana naik sepeda ini. Bagus ya? Ya cuman rupanya doang kan, catnya jelek, cuman rupanya doang, bannya jelek. Cuman rupa, jadi semuanya jelek ini dia. Tuh lihat kan. Nanti kan. Yang bener berapa harganya? Pak Jigo deh. Gan, beli dong Gan. Berapa Pak Jigo? 150, 125 Gan. 5. Beliin Gan, kalau nanti. Lu pegangin, ngapa pegangin? Ini ganjelannya mana ganjelannya? Jatuh tadi tuh, buru-buru kan kesini. Tuh. Oh, bunyi. Oh, bisa main suling. Bukan suling itu. Suling nih kotor nih. Lu banting aja sih. Standar kayak bacang. Tadi lu banting Ren ya? Enggak, bukan dibanting, jatuh sendiri. Jangan dibanting pada orang. Mana sih? Ini sepeda orang rusak kan? Udah kan beli dah. Pokoknya gua nggak mau beli nih sepeda titik. Gua nggak doyan sama sepeda. Lah, lagi juragan sampai ngata juragan doyan sepeda. Juragan mah doyannya lontong tuh, gemblong pagi-pagi. Ini nyonya. Oh. Nih, ini masa saya ditawarin sepeda. Dagangan. Boleh menjual semangat. Mau beli sepeda ya? Nyonya, beliin dong, Nya. Kalau beliin sepedanya, supaya saya kalau kemana, kalau ke warung saya nggak ini, Nyonya. Bentar, bentar. Udah. Biar cepet, serba cepet. Wah, antar pos cepet, ke pasar cepet. Dan lagi nanti kalau biaya nih, bunting. Jam. Apa? Bunting. Sekali lagi. Bunting. Emang iya kan, Mas? Iya mau bunting. Mau nggak bunting? Bunting nggak? Kenapa? Nanti kalau Ibu Yayan bunting, ngidap, pengen mangga muda, suruh Bang Nirin ke pasar, nah. Naik sepeda. Ya. Lagi juga ganti kampung saya ada orang udah setengah tua, pengen punya anak, ini masih muda nggak punya anak. Tak beli sepeda, bininya setahun bunting 2 kali. Iya. Ya deh. Naiknya berapa hari sekali? Kurang tahu naiknya, yang penting bininya bunting aja sekalian. Iya, dianya lakinya sering naik sepeda gitu. Pokoknya kalau nyonya mau beli, siapa tahu nyonya begitu beli sepeda ini, nyonya terus bunting lah. Bunting. Kan bunting. Mau nggak? Berduit. Peko. Oh. Pindah ke sini. Ini perut udah dari sononya gendut, malah bisa dikempesin sama sepeda. Kali aja ini jadi pindah. Ini kan yang bunting pindah ke Yayan gitu. Nah. Diambekan lu. Dulu lu ngadat mulu lu. Tunggu. Udah kita kalau Bu Yayan ke Biduan apa? Itu apa tuh? Ya, lebih itu. Bidan. Orang kaya nggak beranak sama bidan. Sama dokter di rumah sakit. Ini nih nggak mau. Nah ini banyak. Kayak ini jalan. Pak, coba, coba. Ke belakang, Pak. Bagaimana? Ke depan begini nih. Tuh, mana? Ke depan. Tuh, tuh. Begitu. Tuh, Mamat bisa. Bang, mau, Bang. Lu kecil-kecil bisa ngancem gua bunting ya? Nyonya, beli dong, Nyonya. Mau nggak beli? Gan, andai kata juragan gak mau, ini nanti gaji saya potong. Apalagi? Dulu duit gua kagak ada. Ya, dulu. Cepet ada. Orang kaya duitnya cepean. Emang Mat yang nggak kurang lagi berapa sih? Tuh kan, cepet. 100.000. Cepet. Lu gua tawar.